Okay, all right. It is on right now. Okay, before we get into our lesson, let's pray to Allah subhanahu wa ta'ala like usual, asks from Allah a very useful knowledge and the easiness. May Allah give you easiness from to understand this lesson from the start of this class until the end of this class. All right, Salihah, silahkan. You can start from now. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربي زدني علما وارزقني فهما. Bismillah. Alright, Salihah, this is our last English online class. Ya, ini adalah hari bahasa Inggris, kelas bahasa Inggris kita terakhirnya untuk mengganti kelas bahasa Inggris yang kemarin ya, yang kita sedang libur pekan kemarin ya. Oke, sebelum kita ke pekan ujian, kita masuk ke pekan ujiannya nanti masuk ke Senin ya. Oh iya, masuk ujiannya mulai hari Senin ya, Solihah. But first, I would like to announce, Buri akan mengumumkan pengumuman terbaru Solihah. Untuk soalnya tetap akan di-upload di GCR ya, Solihah. Ternyata dari manajemen yayasan menetapkan bahwa tetap akan diupload di GCR ya. Jadi nanti Solihah pantengin aja GCR-nya ya. Jadi tidak jadi dikirim satu persatu ke wali siswa, ke wali murid. Tidak jadi ya. Sistemnya tetap ya berarti Solihah. And I do hope that you are doing well on your exam next weekend. Be honest please, Solihah. Silakan jujur, diusahakan jujur ya, Salihah, dalam ujian. Nah, insya Allah kalau jujur nilainya pun berkah, Salihah ya. Baik, kita akan review Salihah dari awal pekan pertama ya, pekan pertama di kuartal 4 sampai nanti materi yang terakhir yaitu mengenai sum dan any ya. Oke, wait for a minute. Have you prepared your module? Sudah dibuka Salihah? Untuk modulnya? Sudah. Oke. Untuk di modul Solihah itu halaman berapa ini ya? Coba kita buka lagi halaman 80 ya. Halaman 80. 80. Please open up your module on page 80. Here, di sini nanti kita akan bahas kalau ada waktu ya sampai halaman 169 kalau ada waktu ya. Oke, nanti mungkin di akhir akan ada sedikit video mengenai pembahasan mengenai some dan any ya. Itu terakhir yang kita masih agak bingung-bingung sedikit gitu ya. Someone, anyone, everyone. Ya, ini nanti Buri ingin menunjukkan. I want to show you a video about someone, anyone, and everyone. But first, let's discuss about today I'm wearing. Di sini kita akan membahas tentang present continuous. Kita mengingat kembali mengenai present continuous ya. Ini ada dua kalimat Solihah di sini. You can see these two sentences. The first sentence, the upper sentence yang di atas ya Solihah, ini dia memiliki tenses. Dan yang kedua, kalimat yang kedua ini ya Solihah, juga memiliki tenses. Ada yang masih ingat tenses yang di sini? Tenses apa? Dia memakai tenses apa Solihah? Simple? Present. Simple present, betul. Simple present tense. Simple present tense itu digunakan biasanya untuk mengungkapkan jadwal yang Solihah biasa kerjakan setiap hari. To express your daily schedule. Your daily schedule, your daily activity. Biasanya Solihah pakai ini ya, simple present tense. Atau untuk mengungkapkan sebuah fakta ilmiah. Misalnya, the sun rises from the east. Matahari terbit di timur. Atau bumi berputar mengelilingi matahari. Itu ya, the world, the earth rotates to the sun. Misalnya gitu ya. Matahari dikelilingi oleh bumi. Nah, itu kita pakai simple present tense kalau memang itu data yang faktual ya. Nah, kalau yang ada di bawah ini beda ya, yaitu present continuous. Tidak ada simpelnya ya. It's okay, Askia. We have just started our class today. Present continuous.
continuous tense. Bedanya dengan simple, kalau ada kata simple berarti tidak ada kata continuous. Kalau ada kata continuous, ini kurang U ya soalnya. Kalau tidak ada kata continuous, kalau tidak ada kata simple berarti ada kata continuousnya di sini di tense-nya ya. Is it right? Continuous? Is my spelling right? Continuous. I sometimes forgot about it. Oke, continuous betul ya. Jadi di sini Salihah, bedanya present continuous itu untuk mengekspresikan apa kemarin Salihah? Pekerjaan yang sedang dilakukan. Jadi betul, pekerjaan yang sedang dilakukan. Misalnya, what are you doing right now? You are studying. Yeah. Yeah, good. I'm learning, I'm studying English. That's what you're doing right now. Ya, berarti present continuous adalah ketika Sulihah ingin mengungkapkan kejadian yang terjadi sekarang, ya, sekarang saat ini nih. Kalau simple present gimana? Simple present itu lebih kepada tadi ya, jadwal dan data yang faktual atau kenyataan yang faktual gitu lah ya, Salihahnya pernyataan yang sesuai dengan fakta. Misalnya tadi ya, the sun rises from the east. Kita akan lanjutkan Salihah. Nah, di sini ini beberapa contoh dari kalimat present continuous. She's studying for the exam. Berarti dia sedang belajar ya untuk menghadapi ujian. I'm excelling in my studies. Nah, ini verb ada sedikit catatan juga di sini, verb yang berakhiran huruf konsonan. Tunggal yang jadi ini excel ya sebenarnya ya. Jadi ketika Salihah menemukan kata kerja yang diakhiri dengan konsonan bisa di double ya ketika ditambah ing. Excelling contohnya, we are entering the museum. Kita lagi sedang masuki museum. They're taking the bus to school. Mereka sedang menaiki bus ke sekolah. He's trying to concentrate. Dia sedang mencoba untuk berpikir, untuk berkonsentrasi. You're having a good day. Kalian atau kamu sedang mengalami hari yang senang, hari yang gembira ya. Oke, untuk fungsinya apakah sudah cukup jelas, Salihah? Present continuous? Jelas saja. Jelas ya. Oke, coba Salihah jawab ini. Let's answer this number 1. Tidak semua ya Salihah. Coba kita sambil mengingat-ingat sedikit-sedikit aja ya. Ark and Ash? Correct. You and your aunt? Are, betul ya. Jadi tergantung pada subjeknya. Kalau subjeknya jamak pakai are, kalau seperti ini, my cat and Mile, ini pakai to be apa sih? Is. Oke. Is cooking ini tidak bisa dipisah di dalam present continuous. Ingat ya, to be plus verb ing tidak bisa dipisah. Dia satu kesatuan. Dia frasa kerja ya, frasa adverbia. Bukan adverbia, frasa verb. Jadi verb phrasal. Seperti ini ya, sebentar. Is cooking adalah verb, phrasal verb. Ini ya, jadi Salihah, dia merupakan kata kerja, tapi kata kerjanya terdiri lebih dari satu kata, gitu ya. Maka sesuatu yang tersusun lebih dari satu kata namanya frasa, bukan kata lagi ya. Kata hanya satu ya, misalnya my atau cat saja. Nah, itu baru kata. Tapi kalau dua tersusun dari dua berarti namanya frasa. Verb itu adalah kata kerja ya. Maksudnya adalah phrasal verb adalah kata kerja yang berfungsi sebagai frasa. Begitu ya. Baik, kita akan lanjutkan di latihan yang ini, Salihah. Kita sambil mengingat-ingat ya. Number 6, he goes fishing on the river. Ubah kalimat ini menjadi present continuous. He goes fishing on the river. Ini simple present. Coba jadikan present continuous, Salihah. Bagaimana? He is jadinya? going He is going fishing on the river. Fishing on the river. Good. Okay, good. He's going fishing on the river. The river. Di sini Salihah, kenapa fishing tidak masuk ke verb?
Tidak masuk ke kata kerja, tetap di sini, tetap fishing. What do you think? Ada yang masih ingat? Jeran. Betul, karena fishing di sini fungsinya sebagai gerund. Gerund fungsinya ya verb ing tanpa ada is-mr ya, verb ing saja itu berfungsi sebagai objek atau kata benda ya. Ingat-ingat ya Solihah, gerund sama dengan kata Benda. benda, betul ya. Oke, let's continue, let's move on. Ini negatif, present continue negatif. Ini tinggal ditambah not saja Solihah ya. For example, he isn't wearing a tie. Cukup ditambah not. Cukup mudah ya Solihah ya. Ingat, untuk penambahan not, silahkan ditambahkan antara is dan answering. Jadi bukan di she not is answering or she is answering not, bukan ya, tapi di antara is sama answering. Atau ketika Solihah mager, pengen menyingkat gitu ya, pengen agak singkat, silahkan ditambahkan apostrofi s di sini. There, itu dari kata they are ya. They are they're not taking the bus to school. Like this. Oke, nah sekarang kita akan langsung aja ke praktisnya ya. Sedikit-sedikit kita kerjakan agar kita tidak lupa, so that we won't forget. Number 8, he dribbles the ball beautifully harusnya ya. Oke, number 7 aja. They run quick to the school. What do you think? Ini ada yang running quickly to the school gate. They are running quickly. Harusnya ada ly-nya ya, quickly to the school gate. Mungkin kalau Solihah belum mengisinya, boleh diisi sekarang ya. They are running quickly to the school gate. They are not, I'm sorry. Itu negatif ya. Seperti ini Solihah. Jadi, kenapa ini pakai ly, quickly? Kita udah bahas kemarin di kuartal 3 ya, soalnya di kuartal 3, bahwa quickly, ly, ini di sini adalah adverb atau kata keterangan yang dia itu sedang melengkapi kata kerja. Ya, kata keterangan yang melengkapi kata kerja disebut adverb. How can we spell it? Adverb, A, D, V, E, R, B. Oke, keterangannya. Ini sambil mengingat-ingat ya Solihahnya. Oke, I know it's complicated, but I'm sure that you will understand the lesson as long as you listen to me carefully. Oke, Solihah, right? Kalau sudah, let's try to move on the next page, 83 here. 83, tadi present continuous dalam bentuk positif dan negatif. Sekarang dalam bentuk tanya ya, kata tanya. Cukup simpel Solihah, silahkan diganti posisinya. What is he doing? Sebenarnya kalau positif itu he is doing his homework. He is doing his homework. Kalau Solihah ingin mengubahnya, atau nanti kalau ketika ada soal, ubahlah kalimat ini ke kalimat tanya, silahkan disematkan kata tanya di depan, paling depan, kata tanya selalu paling depan. Kalau tidak ada kata tanya, yang paling depan adalah is, ya, Solihah. Is he doing? What is he doing? Is yang di depan. Jangan lupa, don't forget to add question mark atau tanda tanya di sini, ya. Nah, present continuous tense di sini, coba kita amati Solihah. It's quite simple. Question word. Kalau tidak ada juga tidak apa-apa ya. Jadi kan kalau Solihah ingat, if you remember, we have two dua jenis question, two types of question. Yang pertama tipe yes no question. Yang kedua adalah tipe apa Solihah? Open
Open question. Open question itu ciri khasnya adalah yang memiliki kata apa itu Salihah? Kata tanya, correct. Open question adalah pertanyaan yang memiliki kata tanya seperti ini ya. Kalau yes no question yang tidak ada kata tanyanya. Nah, gitu ya. Jadi Salihah dua-duanya present continuous bisa diterapkan di kedua tipe pertanyaan ini ya. For examples, what are you searching for? Where are we having lunch? Why am I shouting? Who is she talking with? Here. Okay, Salihah. Kalau sudah, if you have done, then for common present continuous verbs here, kalau Salihah ini sudah hafal ya Salihah? From hold, what does hold mean? What does the word hold mean? Memegang. Carry? Membawa. Menggendong boleh. Clean? I think everyone. Membersihkan. Ya, membersihkan. Use. Menggunakan. Okay. I think we can do this practice all over again on page 85 here. You can take a look, Salihah. Please take a look here. Number 1. Ini kita diminta untuk coba menjadikan ya kalimat negatif ini ke positif dan tanya dengan kata tanya yang sudah ditentukan ya. Number 1, kira-kira apa positifnya Salihah? Kalimat positifnya bagaimana? Ini masuk ke tenses apa coba dulu nih? Tensesnya apa Salihah? Present continuous. Present continuous. Betul. Present continuous ya. So, Will and Arun Are going to the stadium. Are going to the stadium. Okay. And stadium. And how can we transform this sentence into question? Who are going to the stadium. Ya, good. Who are going to the stadium? Ini kalau masih ada yang ingat adalah ini kelas 7 atau kelas 8 ya. Subject question. Kelas 8 ya sebenarnya ya. Yang terakhir yang kita bahas kemarin ya. Subject question. Menanyakan subjek di dalam satu kalimat. Jadi subjeknya diilangin. Ya. Jadinya cuman who are going to the stadium? Siapa sih yang pergi ke stadium? Gitu ya. Oh, Will and Arun yang akan pergi ke stadium. Oke, number 2, Zeke. Di sini hanya ditemukan kalimat tanya. Whom is Adnan talking to? Dengan siapa Adnan berbicara atau ngobrol? What do you think? Zeke? Zeke is talking to Adnan. Talking to Zeke. Adnan? Talking to Zeke. Yeah, correct. Adnan is talking to Zeke. Kenapa? Karena di sini Zeke ini menjadi objeknya Salihah. Di sini kentara ya. Bahwa terlihat bahwa di kalimat tanya ini Zeke menjadi objek. Whom is Adnan talking to? Siapa yang sedang diajak ngobrol Adnan? Ya. Oh, Adnan sedang ngajak ngobrol Zeke. Zeke di sini bukan sebagai subjek tapi sebagai objek ya. Correct? Lalu negatifnya ini cukup mudah, Salihah. Cukup tambahkan saja Adnan is not talking to Zeke. This is what it is. Okay, now number 3, whom di sini Salihah di materi terbaru whom dan who itu sebenarnya sama aja Salihah ya. Whom dan who sama aja. Number 3, negatifnya bagaimana? You and your sister are not visiting your grandmother. Yeah, good. Are not visiting your granny, your grandmother. Okay. Let's transform this into question. How can we transform this into question?
Whom? Whom are you and your sister visiting? Whom are you and your sister visiting? Oke, Samiha, jangan ditambah not dulu. Memang ada ya di kalimat tanya yang ditambah dengan not, tapi itu tidak masuk pembahasan. Yang jelas di sini, Samiha, jangan pernah ya, karena Budi pernah menjumpai Samiha yang membuat ya kalimat tanya, terus ada negatifnya, nanti bingung ya. Tidak perlu ditambah negatif not, tidak perlu ya. Kalau tanya, cukup dengan are-nya di depan, cukup dengan mengubah posisi to be dan subjek aja ya. Okay, right. I think that's enough for present continuous. Let's continue our lesson, our discussion. I think you have already known about this. Let's don't talk about these vocabularies. Then let's move on to types of verbs. Types of verbs atau jenis kata kerja. Di sini ada dua ya, soalnya jenis kata kerja itu action verb dan state verbs. Apa sih itu action verb? Action verb itu adalah yang tidak bisa digunakan, yang tidak bisa dijadikan present continuous ya, yang kita itu tidak bisa menjadikannya dalam bentuk present continuous. Misalnya clean ini bisa karena dia action verb ya. I'm cleaning my room. I'm watching television. Right now I'm teaching you English, or I'm having my lunch. Nah, itu boleh, silakan pakai action verbs. Tapi kalau state verbs itu biasanya tidak bisa diubah ke continuous tense. Misalnya, I hate cockroaches. Itu tidak bisa karena dia itu saya sedang membenci kecoak gitu ya. Nah, itu kurang tepat soalnya. Ya, jadi state verbs itu ada beberapa bisa dihafalkan. Ya, sementara yang Solihah perlu tahu adalah hate, want, dan have. Have ini sebenarnya bisa ya untuk action dan state, tapi menurut modul ini tidak bisa, jadi maka kita golongkan ke state verb ya, yang tidak bisa ditambah, yang tidak bisa diubah menjadi present continuous. Ya, ada 3. Sementara ada 3 ya, Solihah, apa saja itu? State verbs di sini, hate, want, dan One and a half. Iya, good. Hate, one and half. Itu ya. Coba dihafalkan 3 ini ya. Baik. Selanjutnya, ini juga sama ya. I want the best games console. Makanya intinya adalah tidak bisa ya. Want seperti tadi ya. Hate, want, and have. Itu tidak bisa digunakan ke dalam present continuous. Tidak bisa ditambah to be, kan to be ya, plus verb ing, plus ing. Baik, kita akan lanjutkan Solihah. Let's continue here. Feeling and mood here. Solihah sudah menghafalkan artinya semua, maksudnya tahu maknanya kata-kata di sini? Kami sudah Insya Allah tahu sudah catat ya. Oke, alhamdulillah ya, paham ya, Solihah masih ingat ya. Dari ekspresinya sebenarnya kemarin ini keluar di kelas 9 kemarin ya. Jadi ekspresi ini kalau salah yang keluar ya. Yang mana ya? Which one? Oh, I think amused. Ya, yang ini ya. Amused. Ya, kalau tidak salah. Atau confident. Confident. Ini ya, confident. Nah, ini keluar di soal bahasa Inggrisnya kelas 9. Mereka itu diminta, Solihah ya, kakak kelasnya Solihah itu diminta, ini sedang apa? Maksudnya ekspresinya bagaimana gitu ya. Ada yang menjawab happy, ada yang menjawab surprise, bukan surprise ya. Happy, proud, confident gitu ya. Tapi Buri tetap membenarkan karena memang hampir mirip emoticonnya. Oke. Now, feeling and mood sudah.
Solihah sudah mencatatnya. You have took the notes. You have taken the notes now. How are you feeling? Here, kita akan membahas tentang present continuous lagi, tapi lebih kepada feeling. Kenapa kita bahas ini seperti ini? Karena yang Buri, as far as I know, as far as I can conclude, Western people, or we can say US people, they tend to know your feeling, how you're feeling. I'm feeling excited, I'm feeling happy. Right now, what are you feeling? Gitu ya. Mereka tuh suka sekali bertanya tentang how are you feeling? Gitu. Mungkin karena empati, diajarkan empati gitu ya, Salihah ya. Nah, kalau ketika Salihah ditanya, if you are asked by your friend, how are you feeling? Bagaimana perasaanmu sekarang? I'm feeling excited. Ini yang ditanya berarti saat ini ya. I'm feeling excited. So, I want to ask you, what are you feeling, Salihah, right now? I'm feeling excited. You're feeling excited? Okay. How about anyone else? What are you feeling? Sleepy? I'm feeling good, Ustazah. You're feeling good. Okay, Salihah. What about anyone else? Anyone else? What are you feeling? I want to know, what are you feeling? You want to share your feeling to us? Oke, Salihah ya. Jadi itu intinya seperti itu ya. You to be plus feeling. Ingat to be ini, masih ingat ya Salihah, to be itu ada 3. Apa saja itu? Ini dasar basic ya. Terus apa lagi to be? Is. Terus apa? Is dan are. Are. Ya, ada 3 ya. Is, are. Tolong diingat-ingat ya, Salihah. Karena masih ada yang lupa dan salah ya. Kadang masih ada yang lupa dan salah. Okay. Now, I think that's enough. Kita akan langsung ke another way to talk about your feelings here. Ada cara lain ketika Salihah ingin bertanya atau menjawab tentang perasaan kita ya, what we are feeling. How are you? As for example, if your friend ask you, how are you? Salihah tidak perlu pakai feeling, tapi cukup dengan I am, subjeknya di sini. I am, saya sedang, I am plus to be ya, in to be ya. Ini to be ya. Terus adverb ditambah adverb very, really, so. Artinya sama sangatnya. Excited. Excited ini bukanlah verb dalam bentuk kedua, tapi dia kata sifatnya. I am very excited. I'm really excited. I'm so excited. Artinya sama ya. Okay, so now I want to ask you to answer this question. What do you think? Number 2. Okay, I want you to answer. Salihah, silakan. Siapa yang bisa menjawab? Raise your hand. Number 2. Kalau yang sudah mencatat, alhamdulillah ya. Kemarin jawabannya. Silakan Salihah. Number 2. Is going to answer? Kais? Okay. Silakan Salihah. Number 2, I'm sorry, number 2 ya. Silakan dibaca dulu Salihah here. I'm experiencing a wonderful day at my new school. Everyone is so friendly and kind. My new classmates are helping me adapt. We are going to play at the park after school. I'm very grateful. I'm very Salihah? Helpful. Grateful saya atau What do you think? Excited boleh Salihah. Lalu apa lagi? Kalau di pilihannya Oke, intinya Salihah senang gitu ya. Rasa senang. Oke. Cheerful. Cheerful bisa ya Salihah ya. Cheerful, pleased, happy bisa. Terus excited bisa. Dan grateful. Grateful juga bisa ya Salihah. Oke. Alright, very good. Thank you very much Kaisa. Next, Aisyah Putri, number 3.
Our school has just won the basketball championship. I am cheering them from the front seat of the stadium. All of us are holding up a banner together to appreciate our school team's effort. I'm feeling very I'm feeling very proud. Yeah, good. I'm feeling very proud. All of us are holding a banner together to appreciate our school team's effort. Yeah, good, Salihah. Okay, thank you very much for Aisyah Putri. Next, Aisyah Hussein, number 4. I'm at the hospital right now. I'm waiting in line to get checked out. There's nowhere to sit down because all the chairs are filled up. The doctor is late and there's no sign he is coming. I'm so frustrated, Ustazah. Frustrated. Yeah, you can say that you can be frustrated. Very good, Aisyah. Okay, thank you very much. Next, Humaisa, number 5. I'm registering for a new class schedule. I have been asking the officer for direction and procedures. One of them is telling me to do this, while the other one is telling me to do that. I'm so confused. I'm so confused to get someone else telling me this and that, so I'm so confused. Okay, very good. Thank you very much, Humaisa. Okay, I think everyone has understood the assignments. Jadi tidak perlu di bahas, Sonia. Apakah perlu kita bahas? Sonia sudah mencatat semua artinya kemarin yang vocab tentang transportation. Have you take some notes? Sudah saja. Sudah. Atau kalau tidak dicatat, Solihah paham semua yang ada di sini, Solihah. What do you think? Insya Allah sudah paham. Insya Allah paham ya? Okay, it's okay if you don't take some notes, but I do hope that you understand the meaning of each word from this vocabulary about transportation. Okay. Alright, Solihah. Now let's continue. Masya Allah, ini sudah 13.47, kita belum setengahnya ya. Mudah-mudahan ini paling tidak sampai di sinilah ya. Halaman 103. Oke. Routines and exceptions. Di sini Salihah, routines and exceptions. Ketika Salihah mengekspresikan apa yang biasanya Salihah lakukan, namun di suatu momen Salihah tidak melakukannya. Misalnya ini ya. I usually use the office computer, but today I'm bringing my laptop. Saya biasanya menggunakan komputernya kantor gitu ya. Tapi hari ini saya sedang membawa laptop. Nah, ini kita bisa pakai present continuous di keadaan seperti ini, di suatu situasi seperti ini ya, Salihah. Yang dicatat adalah berarti adverb of frequency. Contohnya usually, mostly, often. Untuk time marker adalah right now, today, and tonight. Jadi ini silahkan dihafal, lagi-lagi dihafal ya Salihahnya. Dihafal karena yang paling berhubungan adalah yang dicetak ini hijaunya. Nah, contoh yang lain, anyone else? Anyone? Who want to read these examples for us? Silahkan raise your hand. Raise your hand. Aisyah, Hussein, silahkan. Only one sentence atau all of the sentences? These 3 sentences, Salihah. Nama saja. I mostly wear my red shoes, but today I'm wearing my brown boots. He usually plays outside after school, but this evening he's staying inside the house because it's raining. Right now we're talking face to face, but normally we chat on our smartphones. Alright, thank you very much for Aisyah Hussein. Here, ini yang seperti dibacakan oleh Aisyah tadi ya, Salihah. I mostly, kita pakai yang ini ya, wear my red shoes, but today here I'm wearing my brown boots. Jadi present continuous-nya di belakang but-nya, di kalimat yang ada di belakang but. Seperti itu ya, Salihah. Baik. Itu adalah routines and exceptions. Budi rasa Salihah sudah mengerti ya.
Untuk vocab yang time markers ini, ada yang ingin ditanyakan misalnya at the moment, what does it mean? Apa artinya at the moment? Pada momen ini. Dalam momen ini atau saat ini, correct Salihah? This afternoon, Siang ini. siang ini, sore ini, boleh. Oke, nah sekarang untuk body parts. Nah, ini body parts di kelas 7 sudah ya. I do hope that you understand the meaning. You memorize. Ini yang paling susah, ini Salihah yang paling berat di dalam bahasa Arab dan bahasa lain juga seperti itu, menghafalkan vocab yang agak beratnya. But I think everyone ini sudah ditulis ya Salihah? Artinya sudah? Semuanya? Ada yang Sudah. sudah semua? Oke, ada yang mungkin belum mengerti? Oh, tidak ada salah. Insya Allah tidak ada. Oke. How can you pronounce this? Bagaimana Salihah melafalkan ini? Hi. Thy. Iya, correct Salihah. Thy ya. Oke, I think everyone knows. Toes, eyelash, tongue, lips, forehead. Oke, kalau sudah, kita buka saja halaman. Silahkan dibuka modulnya Salihah. Kita sambil bahas ya. Mari kita bahas yang halaman 102. 102, silahkan dibuka ya Salihah ya. What's the matter? What's the matter? Oke, di sini berarti Salihah adalah silahkan menghafal. Kalau pertanyaannya are you okay? Insya Allah sudah hafal ya. Nah ini bedanya sick dan ill ya. Nah kalau negatif not very well, don't feel very well, dan not feeling very well. Jadi di sini adalah jawaban yang positif dan yang sini adalah negatif ya, Salihah. Nah, untuk tadi what's the matter? Jawabannya seperti itu. Kalau Salihah ditanya what's the matter? Are you okay? Silahkan dijawab yang ini ya. Nah, sekarang kita ke health problems. Health problems itu ada beberapa nama penyakit dalam bahasa Inggris. Yang contohnya adalah toothache. Kalau bagi yang agak lupa soalnya, ache di sini bacanya seperti ini ya. Toothache, stomachache, what is it? Headache gitu ya. Seperti ini bacanya ache. Ya. Dan hurts, broken leg. Nah, di sini hurts Salihah. Ini kata kerja ya, hurts. Jadi tidak perlu pakai is. Jadi kemarin ada beberapa Salihah yang pakai is. My neck is hurts gitu ya. Itu kurang tepat karena hurt itu sudah kata kerja. Ya, sama dengan watch, see, speak itu sama ya, hurts. Kalau pain itu dia lebih kepada kata benda ya, pain. Nick has a pain in his stomach. I've got a broken leg. Broken leg di sini sama, dia juga kata benda ya, broken. Di sini menerangkan tentang dengan leg, menerangkan leg artinya apa Salihah? Leg yang buat lari, apa itu? Salihah bisa lari pakai apa ini? Leg. Kaki, correct ya. Broken, di sini kata sifat ya, posisinya. Broken leg, oke. Baik, kita akan bahas di sini sedikit Salihah. Brian has a titik-titik leg. Yang mana ini? Which one? Broken. Broken. Good. Number 3, Liza's neck hurts. Correct. He has a terrible Ache. You've got a Pain in your knee. got a pain in your knee. Okay, Salihah. 6 minutes to go. Masya Allah, waktunya sangat cepat sekali. Oke, Buri ingin menampilkan video tadi. Buri punya berjanji ya Salihah. Kita akan tampilkan video sedikitnya tentang bedanya someone, anyone, dan everyone di dalam sebuah percakapannya. Insya Allah tidak ada musiknya, tapi kalau ada musiknya, karena tadi Buri agak terlalu kurang menyeluruh gitu ya mendengarkannya Salihah. Silakan dikritik saja.
I have this video about someone, anyone, dan everyone. Ya, bedanya seperti apa sih? Karena kadang agak membingungkan ya. Oke. Alright, silakan disimak soalnya. Di monitor terlihat soalnya? Lihat Ustazah, alhamdulillah. Lihat ya? Oke. Di sini kita diberi sedikit situasinya di sini terlihat ya. Daisy and her new friends are at the local shopping center and they meet Oliver by chance. Artinya apa ini Saliha? Daisy dan what is it? Artinya apa Saliha? Daisy dan Teman barunya berada di local shopping center dan mereka bertemu Oliver. Ya, good. Secara Kebetulan. kebetulan. Iya, correct. Baik, kita akan simak videonya sebentar ya. Shall we look for somewhere to get coffee and some cake? All right, I'm not very hungry, but I'd love something to drink. Where do you fancy going? Anywhere you like. Well, how about this place? Ooh, there's nobody else here. Where is everyone? Oh well, it's all for us. Hi, Hi, what can I get you? I'd like a cappuccino, please. And have you got any cake? Oh yes, we do. We've got some amazing chocolate cake and some carrot cake. That's my personal favourite. And there's a lemon and ginger cake and... No, I'll have some carrot cake. I haven't had any for ages and I love it. A great choice. And can I get you anything? Yes, I'd like some green tea with mango, please. Ooh, that sounds good. Anything else? Do you have any cookies? I'm sorry, there are none left. Okay, nothing else then. Just the tea. So, one green tea with mango, one cappuccino and some carrot cake. A large piece and 2 forks. So, how's it all going? New town, new school, new people? Well, I haven't really made any friends yet, apart from you. But I'm okay. I just need some time to adapt. Yeah, of course. And the teachers all seem nice. There's no one really boring or unfriendly. No, school's okay. The headmaster's new, Mr. Oliveira. I don't think anyone really knows him yet, but he seems fine. Yeah, someone told me he's almost 50. Can you believe it? No way! He looks like somebody in that film about the millionaire. Hey, look! That's my brother over there. Oliver? Ollie! Come and meet Amy. Hi, girls. What are you up to? Nothing. Just chatting and having some cake. Have some, it's delicious. It looks tasty. I might get some. Hi, I'm Oliver, Daisy's brother. Hi, I'm Amy. Amy. Cool. Excuse me, have you got any chocolate cake at all? Yes, we got 3 different kinds, all homemade. There's chocolate biscuit cake, white chocolate cake, and chocolate and orange cake. Any will do. Surprise me. And a glass of water, please. Thanks. So, Amy, where are you from? Anywhere exotic and exciting, like the places our mother visits? Singapore? I'm from Cambridge. Cambridge, England. Ah, right. Cambridge. That's somewhere Mum hasn't been. It's too near home. Thanks. Ignore him. He's just jealous. Our mum travels a lot. Huh, me? Jealous? Who needs travel when you have cake? So, Amy, Daisy told me you're new, right? Welcome to our town. You'll like it here. Nice people, good cake. Now tell me about yourself.
Ollie, it's not a job interview. So anyway, there's Mr. Oliveira and... Oh, and Miss Pinkerton is cool. Everyone likes her. She teaches maths and she can tell you everything about, well, about anything. And then there's... Oke, Saniha, bagaimana? Bisa dipahami dengan logat Inggrisnya yang kental? Bisa ya, Saniha ya? Bisa. Oke, a glass of water itu tadi ya. Oke, good, Saniha. Kalau bisa dipahami. Sudah jam 2, pas, Masya Allah. Untuk ujian, Buri akan beri sedikit seperti biasa ya, Saniha.